Akos! Ağa bakın ay! Ağa! Hayda şu sığay! Onda mı koy? Sen o şaqta şıkpaydım mı sığay? Endi? Bakın ayım benim. Ayı bak! Sen şi? Sen şi ne bir kampit? Sen ana janalık testeydin bozun kampitin ne kımat nersi veren gip tırsın mı? Oy adı şimdi bilim. Ana ağıma arıstan var mı? Magazin satam deydi. Son aydın ben alam dedim. Sonda magazin? Ye? Meni ki o? Әрине. Қайтадан? Мен барып тұрмай жүрмін магазинге. Барып тұр. Сатушы боласың. Өтірік айтып тұрған жоқсың ба? Шын. Шын. Қымбатты күнделік. Бірнеше күннен бері Ғани жоғалды. Маған хабарласпайды. Көрсе көрмегендей өтеді. Оған не болғанын білмеймін. Енді не істеймін? Tokumun özgürler. Ekeun ne istep tursundar ha? Sizdi kütüp turmuz apa. Meni mi? Tınıştık pa? Ha? Ya? Ha, endiksine menin jüregim şıdamaydı. A. Oy boy apa, bär jaqsa ne bol? Birden jamantıqqa jorup. Keliniz, oturunuz. Qaydan bilin turustarın jaman ekeulerin. Keliniz apa. Al keldik. Uşanma. Apa? Uşanma. Bizde сюрприз. Мүлла не дейді? Маған ба? Я, қара шашын тойына кес, көлеңіз дайын. Енді міне, аяқ киіміңіз дайын. Келіңіз, киіп көріңізші ба? Айналдым, айналдым. Міне, міне, міне. Бір ұлым көйлек алып берді. Бірі енді аяқ киім сыйлады. Менде арман бар ба? Апа, не болды? Осының бәрін әкелерін көргенде. Келдік. Рахмет, аға. Жұмабек аға. Ой, қалайсыңдар? Жақсы. Қош келдіңдер. Уалейкум ассалам. Қалайсыңдар? Жүр ғой жан. Жүк бар ма? Бар, бар, бар. Мына фазенда. Маманың жұмыс істейтін жері. А, бере ғой. Ана жерге аттан. Ой, бәрекелді. А, жақсы. Жақсы. Келе ғой, мәді көш. Әй. Шарықтырмадыңдар ма жолда? Сәл шаршадық енді. Бұл қыздың аты кім? Мадина. Ой, Мадина. Атың да өзің деп бір әдемі екенсің. Мадина. Сен фазенданы айналдырып көрсетейін ба саған? Жылқыларды жақсы көресің ба? Бәрекелді. Адамның досы. Атқа қанша қиянат қылсаң да, ол саған ренжімейді. Мен саған жылқыларды көрсетейін. Жүр ау. Жүр. Ағаң мен жүр, иә? Мадикош. Иә. Мен қазір келемін. Көрсетемін ғой, иә. Қазір мына жерде үлкен жылқы бар. Көрдің ба? Ал, құрметті ұстаздар. Бәрі түгел жиналды ма? Ендеше бастайық. Айтайын дегенім, анау ауданнан тапсырма келді. Ашық сабақ өткізесіздер.
Özlerimizin sınıftarımızda tıl duralı, takırıp tıl boladı. Tüsünüktü o. Çaksa ötemiz. Ya, mündet türde ötesizdür. Men özüm jeke qadağalayım, tek seriyemin. Budu prisustu ovet. Sosun, mündetti türde foto, video, atçot jasaysızdır. Çaksılap türüp, telefonga türsenizde jatkızıp türesizdür. Tüsünüktü o. Sosun, onu audan qız veremiz. Neşin? Yendi, en üzdük muğalımdırıp demeyim mi? Kimnin sabağı jaksı bolat, sonun janağı metodikasın baska muğalımdarga ülgüretinde sunadı. Onda jaksı oyken, ya? Onda da veremiz. Sünüktü, ya? Jaksı. Nau, estimeyi kalan muğalımdarga aytasızdır. Bär bilsin. Jaray mı? Sosun, nau, keşiriñizdir, hazır. Alo. Ya, Nartajan, kalaysındır? Жақсымыз біз. Қошеке өздерің қалайсыңдар? Аман есен жүріп жатырмыз, аха. Ай, не болды айтсаңшы? Сүйінші, Клара босанды. Қойшы! Өй! Өй! Бау беріп болсын. Клара Ғарифон лағыз босандыпты. Құтты болсын, Нартай келіп шу. Әл, тоқтай тұрш. Жуың не сен? Жуың не? Не деген масқара болсын, мұғалым басыңыз мен тегі. Тұрыңыздаршы болды, барыңыздаршы. Болды. Осыздар. Айтайын дегенім осы. Ана қалғандарына айтыңыздар, естіртіңіздер, жарай ма? Айтамыз. Да, естімедім деген болмасын ертең. Болды. Я, Нартай, ай, қуанып отырмыз. Мош, не жаңалық қомнау деген. А? Жуан, жуан бұйыртса. Я, қыз болма. Ай, о жағын айтпаймын. Неге айтпайсың? Ай, бопты. Өзің келіп көр. Я, бопты, жарайды. Аха. Давай, ай, ұртта қой. Мына тұрып қан тастай салды ғой. Шипе деп айтып үлгере алмай қалдым ғой тегі. Ай, бұл шипалады ау. Эй, Нартай жан ай тегі. Клара Ғарифолла қызы. Бақытты болыңыз. Қалайсыңдар балалар? Жақсы, өзіңіз. Сапқа тұрыңдар, тез. Көрміз бе? Иә. Ағай, бүгін футбол ойнаймыз дедіңіз ғой. Е, оған уақыт жоқ. Тұрыңдар, тұрыңдар. Футбол дейсің бе? Е. Жақсы онда футбол болсын. Ола! Қазір үш көріп жүгірейік. Бойымыз қызырлық, сосын поляға кіреміз. Жақсы ма? Жақсы. Кеттік. Солға. Кеттік. Алло, дәке, қайдас? Жұмыстам. А, сізге қарай келіп кетсем бола ма? Кел, кел. Жарайды, қаз барам онда. Бақош, жақсы. Біздеп жұмыс бауырай, түскі асқа кемей, мен күттіңдер. Жақсы. Қарның ашып болмасын, е? Ашып болды. Мадыш, мен... психологпен сөйлесем деп шештім. Қойш. Жеймі? Енді проблема сенде ғана емес, менде де бар ғой. Жарайсың. Осын түсінген ақылыңнан айналайын. Барсың, бапқа айт. Мәдіш, тоқташ. Просто бұрынғы жағдайдан кейін қатты қорқып қалған ғой. Сол қорқынышымды жеңіп, отбасымызды сақтап қалғым келеді. Жүзіп тұрып кетіп қой. Барсаң барып қойды, Бақош. Білесің ғой, мен сені әрдайым қолдап қуаттап жүрем. Неге бармасқа? Бармайын, мен уайымдамасам болады. Үйде онлайн ғой қазір. Бір екі психологты таңдап қойған, сол. Сөйлесем ғой отырып, асықпай. Сосын бір реті келген кезде екеуміз барайық та, живой көріп, живой қатысайық. Ой, мен істеймін. Маған қызық бола ма білмеймін, мен бардым ғой. Сонда да, иә? Давай, барсақ, давай. Ана мен ортасынан. Қойшы. Ұят болады. Жатай!
Çeli doğru. Kollarımızı belimizi koyuyoruz. Bilesinler onu, 360 gradus. Jaqslap, jaqslap, aynaldıramız. Beldelimiz jaqslap, dayındavımız gerek. Hazır, ağırtı olasın direk bize. Jasaymız, jasaymız, külme, külme deyim, jasa. Aldiyar, jasa deyim. Teke, kalaysın. Jaqsı özlerin kalsın, Rani. Şükür, jaqsı. Әңгіме тұрмай жаса. Қолды алдыға созамыз. Ең киеміз. Кет. Бер, қасындыр. Жақсы шүкір. Қайдан жазды ғой? Е, не дейді? Қалайсың деп жазып жіберді. Енді жақсы өзің қалайсың деп жазбайсың ғой. Сол. Қазір жазайын ба әлде күте тұрайын ба деп. Е, енді қыз өзі жазып тұр емес пе? Иә. Енді жазбайсың ба? Бер телефон. Мен аласың. Сообщение кіресің. Жүрек таңдайсың қара. Сары, көк, ақ, қызыл, қызылын жібересің. Болды. Әрі қарай не істейсің? Әрі қарай әрекет жаса. Әне сен қызға келесің, оның бәрін айтуым керек пе? Жарайды. Жас. Мен сабақ жүріп отырмын. Әне? Давай, давай, давай. Болды, болды. Так, көтерілеміз басымызды. Қайдашы мынаны маған? Мына, апа. Ей, Азамат. Кімге тағы? Маған жүрек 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 жүрек. Қайда, қайда? Ақмақ қыза, баяғдан бері сөйтпейсің ба? Но жүрек емес қой ма, пенсек қой? Ай, жаным әшей. Ай, не істеп отырсың ей босағада? Ор анау ертегілердегі бабкалар сияқты отырсың ғой тегі. Ал қалай? Дем алып отырмын. Ей, көрдің бе мен қуанып тұрмын ғой. Не болды? Жаңалықпен келе жатырмын. Қандай жаңалық? Иә. Клара Ғарифолла қыз босанды. Ал. Қошы. Иә. Бүгін таңертең ба, түнде ма босанған ғой. Кім босанды? Қамшыстар атқа мінер. Молодец. Керемет. Ей, Нартай құттықтайыншы. Құттықташы, құттықташы. Мен бірақ точно білмеймін, кесірі бар ма әлде өзі босанды ма? Мен мен хабарласасың? Жоқ, өзімдікі мен. Бармай жинсен. О. Бар батыр. Естімей жатыр ғой, деме? Ес шығып жүрген шығар бұл. Алло? Алло, Нартай. Иә. Қалайсыңдар? Ей, бау берік болсын. Өте қуаныштымыз. Нартай. Рахмет, Айсара. Рахмет, үлкен. Кім босанды? Болды, болды. Молодец. Айттым ғой. Еркектен нағыз еркек шығады ғой. Молодец. Рахмет. Қашан шығады? Екі күннен кейін шығарамыз деді. А, Клараның жалпы жағдайы жақсы ғой, иә? Жақсы, жақсы. Енді бар ғой, біз енді бара алмасақ, Нартай, ренжімеңдер. Ауылға келсеңдер, көрімдігімізді беріп, дүркіретіп тұрып күтіп аламыз ғой сендерді. Қалшы, қой сойы. Аха. Нартай, мен өткендегі мәселені білейін деп едім. Әншілер не болды? Айсара, ешкім келіспей тұр. Бәріне айттым. Қазір той көп қой. Ешкімнің қолы бос емес. Неге ертерек айтпадың, Нартай, енді не істеймін енді? Ренжіме, қолым тимей кетті. Өзім келем ғой. Мейлі енді, жарайды енді. Бопты. Жақсы. Не болды, настроение түсіп кетті ғой деген? Мә, енді не істеймін енді. Жоқ әншілер. Қара шашты кім шығарып салады, кім сыңсу айтады? Бапта, не переживай, что-нибудь придумаю я. Ой. Осы ауылда әншілер де бар, домбыра шертетіндер де бар. Қойшы ол, не переживай, екі жеңгесімен бірдеңе қылып осы ауылдан тегі тойын жасаймыз. Қойшы, сандалмашы. Ше, сен дым ойланбайсың ғой. Күштің бәрі маған түсіп отыр ғой, көрдің бе? Саған бәрі бір ғой, ұйқы болса болды, мектеп болса болды, тамақ болса болды. Не ойлап жүрсің сен, айтшы қойшы. Осы бірдеңе болды. Не ойлап жүрсің? Әппәдем настроениемен келдің ғой, тегі саған жаным ау. Қойшы. Құртасың дұрсың, отырасың тегі настроениемен. Қойшы, айналайын. Болды, осы айтайын деп келгем мен. Ше, сырдың суы сирағыңнан келмейді тегі. Ей, не істеймін енді, а? Давай, пока. Есі дұрыс емес мен аңғырып, ауып қалған Кларан маған айтып келген емес. Келіп кетері бар ма соның маған? Тұзақ айтайын мен де. Мойныңда сенің күмістен алқа,
толқынды жаға екі. Сырымыз бітпей жалғасты таңға, жағымды жанға. Мен дарман. Ғашықпын саған еркем. Нәзіксің неткен көркем. Қарның аш емес па, қызым? Ой, қытығы. Су ішесің ба? Ота, қытығы. Қақыта ұшыз қалайын. Сәлем. Мәссаған. Ал, мұнаны қарай. Мәссаған. Вау. Ұнады ма? Ұнады. Бәдік көшінан қара. Нан қара. Менің атым Дәулет, сенің атың кім? Мадина де. Мадина. О, Мадина кім? Он хочет меня обидеть. Но енді сенің итің болады, иә? Атың кім қоямыз? Сидечка, Васята. Сидечка. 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 Қалдырамыз ба? Сидечка. Сидечка деді. Жақсы, сонда сердечка болсын, иә? Сердечка болсын. Балаға не сыйлау керектігін білесің, иә, Дәулет? Иә, енді. Хаосенький. Немере, бауырларым бар ғой. Хаосы, хаосы. Хаосы, тихо, тихо, тихо. Қалады өскен бала ғой, орысша сөйлейді, орысша балабақшаға барды. Іштен кетпейді, ауылға келді, үйреніп кетеді қазақша. Білмеймін ғой енді, бірақ ауылда балабақшада орын бар ма, жоқ па? Қалай боларын көреміз енді. Жоқ, сен Карина, оны уайымдамасаңшы. Мен өзім шешем, тауып берем балабақша. Иә, Мадина, балабақшаға барасың ба? Болды ғой. Ой, куда он смотрит? Мне надо позвать Кристо Асункал. Я позову пока. Ага, жақсы ма? Мадикош? Кет. Опа! Опа. Нан қараш. Опа-па. Сердечко. Көке көрге ол ма? Ой, Бәдібек кел. Ассалаумалейкум. Қалайсыз, жақсы ма? Шүкір, аман есен жүріп жатырмыз. Шаптала, өзіңізге қалай? Бала шаға деген дейін, қайын жұрт, нағашы жұрт деген. Ой, жақсы. Тоқалдарыңыз қалай? Ой, тоқалдарыңыз қалай? Бәйбішем қалай? Ой, бәйбішем де ол сіздің жеңешең. Жақсы ма? Жақсы бар. Сол, жақсы ма, сізді іздеп келіп жатырмын. Келесің ба? Біздің құжаттардан хабар бар ма? Грант беретін болма, бермейтін болма? Құжаттарды өткізіп қойды ғой. Күтейік енді, тағы бір екі күтейік. Сол күтіп күтіп шаршап кеттің көке. Өзіңіз бір амалын тауып дегенде бүйтіп алло деп жүрсеңіз. Сенің бизнес планың бәрі жақсы. Мен оның үшін өту керек. Өтеді ғой, өтеді, өтпегенде. Мен оның барын салдым ғой. Құдай қаласа, фазендам үлкейіп жатса, құдай қаласа, халықты, адамдарды жұмыспен қамтамасыз етемін. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бізге де жақсы ғой. Ауылдың адамдарын жұмыспен қамтамасыз етіп отырсаң, керемет емес пе? Құдай қаласа, құдай қаласа. Сол бұйырғаны болады деп отырмын мен. Күтеміз. Көке, өзіңіз бүйтіп, не ар жақтан мына жақтан хабарласып дегендей, туысқандарыңызға бүйтіп анау деп қойсаңдар. Күтеміз мен. Хабарласып айтамын, рахметіңізді айтамын. Е, қойшы, осындай енді қойшы. Жоқ, енді кішігірім ғой, енді шашлык машлык анау. Қойшы, осындай. Баня деген сияқты. Ей, қой. Енді өзіңіз болып та, сіз біз дегендей шашлык жарит етіп андай шашлык қуырып. Ей, қой. Жақсы күтем, е? Жақсы қал. Жақсы, жақсы. Жақсы. Жақсы, мәді. Еле андай төртеу ма? Ей, қойшыш. Көке, ренжітпеймін өзіңізді, е? Рахмет, жақсы. Ай, Мәдібек. Ай, Света! Ау! Сен мына жақта екенсің ғой? Мен сені үйден іздеп жүрмін, айғайлап. Баланы аласың ба? Тамақ пісірейін деп едім. Света, Карина қызын алып келді. Не, жақсы болған екен байғыз.
Bana trener ekibinin arası jaksı eken oğuların. Onu evvel basta bilgim. Onu da ekibine de aitmadın mı onu? Adamın bası Allah'ın doğu. Allah'ın buyurganı buladı o. Sen olsun, bizim balamızın tadını köresin mi? Ben şahımlarımı görmeyeyim. Bırak. Sen de bir jaksı jağalık bulat. Aumen, aumen. Şükür batır. Bolsun, bolsun. Jaksı o. Sen bar tamamını ise man bir jeksem mekte. Özüm karayım. Tez gelinler onda. Ya. Sen de ezirik görsen karın aşık bir toğı. Oy, ne uşu git buladı o. De. Bırakma onu. Demesin buladı. Ay, karın aşık mı ha? Mami, yemdin mi mami? Kışala diksem, bekçeksem. Aslan kalay normal ne oldu ma? Kattı mı yani oğlan çıkmı da? Jok, ademe bulup tırsın. Mən jaman qobasıp tırım. Ne isem ki, dağın kiyip kiyim jok. Sen de kiyim jok deyin esemeyim. Bir kolegimde kiyip barasal. Kolegimden biraz sol eski bulup tır oy. Tuuu, kizesi bekir gelsin. Bir iki günden kiyin kizesin görgü. Bu oğa deyin novi kolleg alıp ülgürüp kalar dedim. Aydana, koş bol, ne bol sağan? Ol uja sağan kaş. Sen ne gip barsan da oğan kazır bəri bir? Solay mı? Erine janım al. Senin kezdesuge barğanının özü mereke koy. Son aytam, men degen son jağı basıp durum. Men degen en adem kızarım durum. Bol sen onda üge kete bir, ne getindi mağam fotoğa tüsürüp bir. Yeten ne bolğanı aytıp beresin. Rahmet asılın. Болды онда мен кеттім. Сәттілік. Қобалжыма. Туф. Қыздар, мен шаршап кеттім. Әлі екі апта солай жүреміз. Папаң айтпадың ба? Ол кісі директор ғой. Мүмкін жазамызды кешірер. Қайдағы? Әбден ұрысты ғой маған. Директордың қызы бәріне үлгі болу керек деп. Болды енді, абай болу керек. Ешқашан ойнамаймын. Ойнамаймыз, уақыт жоқ, ұбытыға дайындалу керек. А, қыздар, сен де қайда тапсырасыңдар? Мен медке тапсырам, мамам дәрігер боласың дейді. Ойбай, 10 жыл оқымайсың ба? Тұрмысқа қашан шығасың? Дұрыс, оқу керек. Күйеуге шығып үлгересің. Өзім сияқты мектеп оқитын балаға шыға салам. Сосын бірге бітіреміз. Отырып қалмашы әйтеуір. Мен универді бітіріп бірден кетемін. Ал мен жұмыс істегім келеді. Арманым профессор болу. Күшті. Болдыңдар ма? Тез істеңізші. Қайтайықшы. Иә, қайтайықшы болды. Шаршап кеттім. Мен болдым. Мен де болдым сонда. Кеттік болды. Ей, жинаңдар енді, тастап кетесің бе солай? Керемет болып тұр еді. Билейтін күн болып тұр еді. Айтты, асып тұр. Бұл костюм шешіп қойсайшы. Жоқ, шешуге болады. Только костюм жаңа. Имидж, имидж бұл. Мамашко, қалайсыз? Апал! Айналайындар. Әй, әй, мәдөш келмей кеттім ғой. Көріп жатты айналайын. Білесің, әй. Кел, кел. Ой, мама, сол, ау. Фазендан жұмыс бітпей отыр, арбер шалқылап жүріп атымыз. Апа, ең басты жаңалық ол Алла қаласа, Мәдөш маған магазинді қайтадан қайтарып алып бергелі жатыр. Мәдөш? Ой, жандарым, құтты болсын. Иә, құтты болсын. Ой, бұл анау, құда бала не болды? Құда бала ауылына кетем дейді, ата-анасын қолына барам дейді ғой.
Дұрыс болған. Сол қартайған атанасын қасына барғандар дұрыс. Иә. Ой, апа. Эх, қандай күшті е, дүкенімізді қайтарып алсақ. Мен үшін күшті қылып жасап, сауда жасап, жұмысымды жасап жүрсем. Үйде отырып шаршап кеттім шынымды айтсам. Қайырлы болсын, қайырлы. Ақшаң жетті ме балам бәріңе? Иә, мам, жетеді ғой. Жиған жегерген бар, соны саламыз. Саудасы жүріп тұрған дүкен ғой. Ақшасын шығарып аламыз, пачақ-пачағын шығарып. Дұрыс, дұрыс. Иә. Түсінбеймін ғой мен сендерді. Сол бір-екі құжат қалды, соның рұқсатын алсақ, қарай аша береміз ғой. Иә. Айтпақшы, асылым қайда? Асылым қазір келіп қалар. Ай, мен неғып отырмын мұнда барып шайдайына беремін? Сүйтші, сүйтші. Ай, Балқия, тамақ дайын тұр. Иә. Анау, астына от сала сал. Болды, болды. Байқашай, құлайсы. Мәдүш, Айсара жеңгіне сыйлық сыйлапсың бай. Айтып қойдымасың ке? Ой, оны айтпаса Айсара бола ма? Осы үйге келіп мақтанып кетті ғой. Мәдөш маған сыйлық алып берді апа деп. Бүкіл ауыл шулап жатқан шығар. Да. Акмал. Ассалаумалейкум. Ой, кел. Қайсыз? Қаныңыз қалай? Жақсы, сонда тұр. Ол жай жүрсің ба? Сұлтан. Көшіп кеткел, ұмытып кетті ғой. Уақыт демей жатыр қазір сізде. Таңнан кешке дейін жұмыс. Жақында спартакиада ұйымдастырайын деп жатырмыз. Иә, асқар айтты. Иә, естідіңіз бе? Сол. Тиіспеш, тиіспеш, қорқыш. Не әдетің бар сен осы? Қалам сақ қоқ қоқ жүрмін. Не шаруаң керек? Айтшы бол. Былай ғой. Көмегіңіз керек. Ана Каринаны білесіз ғой? Иә. Сол қызын алып келген ғой ауылға. Енді соны балабақшаға орналастыру керек жезер. Әпкеге уақыт жоқ, ә? Басқа қыздарға уақыт табасың. Жезер айтып отырмын, таңнан кешке дейін жұмыс істейін. Келем. Рас айтам, келем. Сен оғыздан бастатпайтын болдың ғой. Сен осының бәрін келді әпкеңе келіп, дұрыстап түсіндіріп сөйлесіп кетсейші. Былай қараймын, бағалап жүрмін өзім. Ол қыз жақсы сияқты. Жақсы қыз бізде, жақсы қыз. Ауылдағылар да мақтап жатыр, жақсы қыз деп. Мен бағалап жүрмін. Жоқ, жезде бірақ мен түсінбеймін. Неге сонша оны маған лайық көрмейсіздер? Мен бір идеальный адам секілді. Ол қыз айттым ғой, маған мен оған лайық емеспін жезде. Керемет қыз деймін сізге, айтып тұрмын ғой. Соны ойласаңыздаршы әлі. Жарайды. Құжаттарын алып келсін. Балабақшаға орналастырып беремін. Жезде. Бірдеңе айтайын ба? Айт. Бар болыңызшы. Керемет адамсыз осы. Әкеңізші қолыңызды алып қойыңыз, жезде. Қош. Бар болыңыз, рас айтам. Рахмет. Рахмет, жезде. Амандықта. Мен оған лайық емеспін деймін. Қарқтың табылады осындай сөздерді. Неге жаттап алатын сөз екен, ә? Мен оған лайық емеспін. Үштіңді қарлығаштың ұстаттадым. Күнөтті сағат болып, арқама қанат байлап, артыңнан қуып жетер құштап барым. Мен сені сағындым, келмеме қасымнан табылдым. Көркімді көруге зәрмін, көрінбей кетердей нағылдым. Мен сені сағындым, сарсаңға салдың ау қадірлім. Кешегі күндермен ауырдым, ертеңгі күндерден өзін сандың ба? Ой! Ассалаумалейкум! Ой! Жігіттей, жігіттей тұр. Қалайсыз сен, ә? Жоқ, қалайсыз? Ой, бақытты боласың. Қалай барып қайттыңдар? Жақсы. Жақсы ма? Өзіңіз қалай болдыңыз? Жақсы. Мәдөшке айттым.
психологқа барам деп. Ағам не деді? Бар деді. Сен маған телефон берсеңші. Я қазір жіберем. Еше. Менің сөзімді жерге тастамаңызшы. Сізге үлкен рахмет. Ой, неге тастаймын? Арқашында мен қолдап жүресің ғой жаным. Қайта. Күшті ғой осылай. Маған. Айтып кішкене. Бүйтіп жүрін, сөйтіп жүрін деген. Сендер жастар бәрін білесіңдер ғой. Тағы дастарқан қазап. Өзім істеймін, өзім істеймін, өзім істеймін. Дастарқан жасап тастайық. Жақсы аман есен. Ауырып жатсыңдар ма? Өзіңізде қалай? Ой, біз ат сияқты ғой, сау. Бір атқа мінуі керек еді, бар. Келсеңдерші, келмейсіңдер ғой. Бастық болуға бас емесің деп айтқан. Қол тимейді. Жаным, қалдық қой сен. Айтпақшы, Клара босаныпты. Қойшы. Иә. Ол қашан босаныпты? Бүгін дейді. Құтты болсын, құтты болсын. Жақсы хабар екен. Нартайдың жоғын қарашы. Осындай жақсылап тұрып жуып жібереді, ә? Құш сау, сау. Келетін шығар ауылға енді. Енді баласының еті қатайғанда келеді, ә? Оны Айсарадан білу керек, бәрін біледі сол ауылдың агенттігі сол ғой. Мәдір, осы сенің бар ғой, я қалжың бітпейді. Анау Клара, айналайын, жақсы болған екен босанғаны. Қырқынан баласын шығарғаннан кейін барып, сендер құттықтап шығыңдар. Иә, иә. Әрине барамыз, ғой құттықтаймыз ғой. Жақсы болған, иә, шынымен. Әй, тамақтарын да кесіп. Ол жолы, осы шей бақыш. Бағаның бір не істеп кетті. Отыр қаттың ғой менде. Бұл сезімді екеумізден басқа ешкім түсінбейді. Ойланып қоя алмай, санамды шей алмай. Ас болсын. Рахмет, кел. Шай ішеміз. Майдакөш қайда? Ұйықтап қалды. Шаршаған шығар. Иә, жолдан шаршап келдім. Шай ішейік, ал енді шай ішуге болады. Жаңа отырдым. Кел. Мәдан жек. Қалай, бәрі дұрыс па? Иә. Жолдан шаршап келдім. Мен жай келген жоқпын. Саған бір жақсы жаңалықпен келдім. Иә. Ертеңнен бастап, Майдакөшті балабақшаға апара берсек болады. Қойшы. Ертеңнен бастап? Иә. Құжаттарыңды алып келе берсін деді. Құжат бәрі дайын, қандай тезсің. Бұл ба? Рахмет. Аға жоқ. Жақсы болды. Осы Майдакөш аттан қорықпайды, иә? Қорқамайды. Білмеймін, кішкентай кезінде жұмысыма апарған. Бірақ ол кезде кішкентай болатын, мінгізген жоқ. Енді білмеймін, көреміз ғой осы жолы қалай болатынын. Ештеңе етпейді, ертең өзім үйретемін. Өзім дейсің бе? Мынадан жеш, өзім жасадым. Өзім жасадым ба? Жақсы. Қарның аш емес па? Тамақ бар үйде, жылтайын ба? Алып көш, жекші. Қазір. Торт жеп отырған бірді үлкен. Енді қайдан білейін, өзім ғой шай жеп отырған. Қазір. Алло. Алло, асылым, қалайсыңдар? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Біз аманбыз. Апам қалай? Хабарлассам жауап бермей жатыр ғой. Бөлмесінде болған, жатып қалмаса. А, жарайды. Асылым, біз ертең Құран оқытайын деп жатырмыз. Соған апам келіп кетсе деп едік. Енем сұрап жатыр. А, иә, айтам ғой. Иә, сен айтшы. Күндізден бері қолым тимеді. Босай алмай әлі жүрмін. Жарайды, айтам. Ертең баратын шығар. А, асылым, не ғой? Өздерің де келсеңдерші. Бізде уақыт жоқ қой. Ет келсе бір күні келерміз. А, жақсы. Жақсы онда, менің жұмыстарым көп. Кірісейін. Жақсы онда. Апа, ұйықтап қалдыңыз ба? Айша хабарласты. Вау, қандай әдемі! Ғани, мынаның бәрін сен мен үшін дайындадың ба? Иә. Өз қолыңмен? Әрине, мына көріністі құр жібермей видеоға түсіріп алуым керек. Түсірдің ба? Тұра тұр. Болдың ба? Давай. Келші, отыршы. Басты тұршы телефонын, отыршы. Әкішті. Саған тосын сүйін бар.
Айдана, бұл әнді алғаш рет өзіңе орындағың келіп тұр. Арнайы сен үшін. Табыл. Сені күтіп талай талай күннен шуақ тарағандай жүзіңді көру арманым ай ажарлы сондай ажарлы сондай ха сондай ха қаласаң айға да Мен назарды танимын. Так что назарды жақсы барасың, жоқ? Жарайды. Немнем тұр шашым бір түрлі өтіп көркен? Тамақ піскенше бір мысал өлең оқып берейінші сендерге. Өткенде ана егласына оқып берген ғой, қырлық балды бәрі. Бәрі күлді ма? Қызық бұл, сонда өлең ғой. Құрысып тұрысып шекесі, азаланған әкесі, оңдырмай жүрген бір істі баласына келіп ұрысты. Біресе қалтаңмен ойнайсың, біресе қартаңмен ойнайсың. Қазарқыңды қолап менің мына табысыммен тойлайсың. Оқиттың ғана баласы шапалақ бетке шарт етті. Бірақ баласы емес. Әкесі жерге жалп етті. Баласы әкесіне қатты долданыпты. Сөйтіп өз әкесіне өзі каратесі қолданыпты. Ей, президент сөй қарызға тегі. Ой, паша, майт күлмесін өзіңді. Ой, дарсын. Құбасын сен қылы. Қаз мен кішідәретке барып білейші. Дауысың қандай керемет. Рахмет. Енді мен сенің видеоларыңды осылай TikTok-қа салып отырамын. Күнделікті бір видеодан дайындап келе. Жарайды. Онда енді күнде кездесетін болдық. Ол жағын көре жатамыз. Менде тағы бір ән бар. Мындайсың ба?